qala awalasta tajidu fima awha Allah ta'ala ilayya istajibu lillahi walirrasul idza da'akum bima yuhyikum. Sabda Nabi, takkan kau temui dalam apa yang telah diwahyukan oleh Allah Ta'ala kepadaku ialah ayat istajibu lillahi walirrasul. Sautlah seruan Allah dan seruan Rasul idza da'akum lima yuhyikum, bila dia memanggil kamu untuk perkara yang menghidupkan kamu. Qala bala ya Rasulullah la a'ud. Berkata Ubay, benar ya Rasulullah, sebenarnya saya pernah mendengar ayat itu dan saya tidak akan mengulangi lagi. Maknanya saya akan menyaut seruanmu walaupun saya belum bayar. Ini hadis panjang, belum sampai kita kepada cerita Al-Fatihah tadi. Cuma ada hubungannya, hadis panjang. Saya bawakan hadis. Jadi dari hadis ini tadi menunjukkan kalau kita sedang sembahyang, kalau Rasulullah memanggil, kita boleh jawab dan sembahyang kita tak batal. Sembahyang kita tidak batal. Khusus Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kerana dalam sembahyang kita tak boleh cakap-cakap dengan manusia, khusus Rasulullah boleh. Sebab itu dalam sembahyang pun kita disebut assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Itu cakap sejahtera atasmu wahai Nabi serta rahmat Allah dan berkat. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Tetapi kalau orang lain tak boleh, batal sembahyang. Kalau satu orang kita dengar sembahyang dia kata assalamualaikum, kita menjawab waalaikumsalam, batal sembahyang kita. Itu cakap. Qala, ini dia. Berkata, bersabda Rasulullah, atuhibbu an nu'allimaka suratan lam tunzal la fit Taurah atau lam tanzil la fit Taurah wala fil Injil wala fil Zabur wala fil Furqan misluha. Maukah engkau ya Ubay, aku ajarkan kepadamu satu surah yang tak ada seumpamanya turun, sama ada dalam Taurat atau dalam Injil atau dalam Zabur atau dalam Al-Furqan, yakni Al-Quran. Yakni ini surah istimewa, tidak terdapat di dalam Taurat, di Injil, Zabur, hatta Al-Quran pun sendiri. Ini istimewa sekali. Qultu na'am ya Rasulullah. Na'am ya Rasulullah. Benar ya Rasulullah, saya hendaklah sangat mengajarkan kepada saya. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inni la arju an la akhruja min hadzal bab hatta ta'allamha. Saya harap saya tidak keluar dari pintu ini melainkan setelah engkau mempelajari. Qala, berkata Ubay, fa akhadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi yadayya atau bi yadi. Fa akhadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi yadi yuhaddithuni. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memegang tangan saya, bercakap-cakap dengan saya. Tapi belum cakap pasal surah ini, cuma kasih mukadimah dulu. Ya, cakap dengan saya. Dan saya lambat-lambat berjalan. Saya takut Rasulullah dah keluar, nanti dia tak ajarkan saya. Wa ana atabatau. Saya berlambat-lambat berjalan. Yang ini saya lambatlah sikit, jangan cepat. Saya cuba nak tahan Rasulullah. An yablugha qabla an yaqdiyal hadis. Jangan sampai ke pintu sebelum selesai percakapan. Sebab Nabi kata sebelum aku keluar aku akan ajar kau. Tapi nampak berjalan cakap lain lagi. Ya, surah ni belum diajarkan. Falamma danawna minal bab, maka bila kami hampir dekat pintu, qultu, saya berkata, yakni Ubay berkata, ay Rasulullah, ya Rasulullah, mas surah allati wa'adtani, apa surah yang Tuhan janjikan ajarkan saya ini tadi yang tak ada dalam Quran, Taurat, Injil, Zabur, tak ada seumpamanya lah. Qala, bersabda Rasulullah, ma taqra'u fis salat, apa yang kamu baca dalam ayat? Qal, faqara'tu alaihi ummul Quran, faqara'tu alaihi ummul Quran, maka saya bacakan kepadanya ummul Quran, yaitu Al-Fatihah. Ini yang saya baca dalam salat, dalam sembahyang. Qala walladhi nafsi biyadihi, sabda Nabi, demi Tuhan yang jiwa saya di tangannya, ma anzalallahu fit Taurat wala fil Injil wala fil Zabur wala fil Quran mithluha. Demi Allah
Ya. Demi Tuhan yang menguasai jiwa saya, demi Tuhan yang jiwa saya pada tangannya, Allah tidak menurunkan dalam Taurat, dalam Injil, dalam Zabur, dalam Quran seperti surah ini, yaitu As-Sab'ul Matani. 7 ayat yang diulang-ulang. Itu As-Sab'ul Matani, itu Al-Fatihah. 7 ayat diulang-ulang. Tapi riwayat Tirmizi dan dalam riwayat Imam Tirmizi, wal Quran al-Azim alladhi u'tituhu, dan Al-Quran al-Azim yang diberikan kepada saya. Al-maksud daripada Al-Quran al-Azim ini Al-Fatihah itu sendiri. Ya, sebab kita dah kata satu daripada nama Al-Fatihah juga disebut Al-Quran al-Azim, kerana kesimpulan Al-Quran ada dalam Al-Fatihah. Fatihah. Jadi besar sekali fadilat surah Al-Fatihah. Itu riwayat Imam Ahmad dan diriwayatkan oleh Muslim dalam sahihnya, wan Nasa'i dalam sunannya, an Ibn Abbas, daripada Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma qala, berkata Ibn Abbas, ketika kami duduk sama-sama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan di sisinya ada malaikat Jibril, yakni malaikat Jibril sedang turun pada ketika itu. Pada ketika itu dengar satu suara di atas. Ini sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka Jibril melihat ke atas. Maka katanya, ini suatu pintu telah dibuka dari langit. Tidak dibuka sebelumnya, melainkan ketika itu. Yang tidak pernah dibuka, melainkan ketika itu. Dan turun daripada pintu itu seorang malaikat dan menghadap Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka berkata malaikat itu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, bergembiralah kamu dengan 2 cahaya yang telah diberikan kepada kamu dan tidak pernah diberikan kepada Nabi sebelum kau. Yakni malaikat Jibril datang bawa surah ini, yaitu Al-Fatihah dan surah yang akan disebutkan nanti. Dan ketika turunnya surah ini, turun lagi satu malaikat dari satu pintu langit, memberitahu kepada Nabi Muhammad, ini 2 surah atau 2 kumpulan ayat yang kau dapat, tak pernah didapati oleh nak sebarang Nabi sebelumnya. Fatihatul Kitab, Al-Fatihah. Fatihatul Kitab, yakni pembuka Al-Kitab, Al-Quran, yaitu surah Al-Fatihah. Wa khawatimu suratil Baqarah, dan penghujung surah Al-Baqarah. Amana Rasulu bima unzila ilaihi min Rabbih wal mu'minun. Itu ada apa dia punya kelebihan atau fadilatnya yang tersendiri. Penghujung surah Al-Baqarah, yaitu Amana Rasul. Lam taqra' harfan minhu illa utita. Tidak satu huruf pun kau baca daripadanya, melainkan kau diberikan, yakni ganjarannya, kelebihannya, fadilatnya. Oleh sebab itu, kalau kita perhatikannya, bila kita membaca doa atau apa, kita baca Al-Fatihah, kita baca permulaan surah Al-Baqarah, Alif Lam Mim Dzalikal Kitabul La Raiba Fihi Hudan lil Muttaqin, sampai wa ulaika humul muflihun. Kemudian kita baca wa ilahukum ilahun wahidun la ilaha illa huwar rahmanur rahim. Kemudian kita baca Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, ayatul kursi. Kemudian kita baca lillahi ma fis samawati wa ma fil ardh wa in tubdu ma fi anfusikum wa tukhfuhu yuhasibkum bihi Allah wa yaghfiru liman yasha' wa yu'adhibu man yasha', wallahu ala kulli shay'in qadir. Amana ar-rasulu bima unzila ilaihi min rabbih wal mu'minun. Ini surah-surah, ini ayat-ayat pilihan ini adalah ayat-ayat yang mempunyai fadilat-fadilat yang tersendiri, kelebihan-kelebihan yang tersendiri, yang dikhususkan oleh Allah Subhanahu wa taala bagi mereka yang membaca surah-surah ini. Walaupun Al-Quran itu semuanya penawar,
Semuanya ada kelebihan. Semuanya mukjizat. Ya. Tetapi ini ada khusus pemberian-pemberian Allah Subhanahu wa taala bagi orang-orang yang membaca ayat-ayat. Banyak hadis-hadis Nabi yang menerangkan kelebihan ayatul kursi. Ya. Kelebihan alif lam mim yang mana mempunyai rahsia pada huruf-huruf yang kita baca tapi kita tidak ketahui maknanya, itu alif lam mim ra ha mim ain sin qaf kaf ha ya ain sad dan lain-lain lagi itu. Semua ada kelebihan yang tersendiri. Ayatul kursi mempunyai kelebihan yang tersendiri. Dan amana rasul, dan ada yang masukkan billahi ma fis samawati wa ma fil ardh. Dalam sebuah hadis ini nanti kita akan sampailah kita bincangkan surah Amanah Rasul. Dalam sebuah hadis Nabi SAW menerangkan penghujung surah Al-Baqarah ini, maksud dari hadis, penghujung surah Al-Baqarah ini kalau dibaca oleh seseorang pada satu malam atau pada malam hari, cukuplah untuk dia, kata Nabi. Man qara'ahu ma fi lailatin kafatahu. Siapa membaca kedua ayat ini pada malam hari ini itu cukup untuk dia. Jadi ulama tafsirkan apa maksud cukup untuk dia. Maknanya kalau dia tak dapat baca apa-apa yang lain, dia dah baca penghujung surah Al-Baqarah Amanah Rasul atau dimulakan dari lillahi ma fis samawati wal ardh, cukup. Itu sudah cukuplah. Macam dia ada banyaklah dia baca Quran, cukuplah itu. Kalau tak sempat baca yang lain pun cukup baca. Dan ada yang mengatakan cukup untuk dia bagi jadi pelindung, jadi penawar, jadi apa? Itu rahsia Amanah Rasul. Dan ada yang memulakan dari lillahi ma fis samawati wal ardh. Jadi itu kelebihan. Jadi sini disebutkan dalam hadis ini, yaitu kelebihan suratul Baqarah dan penghujung suratul Fatihah dan penghujung surah Al-Baqarah, yaitu amana ar-rasulu bima unzila ilaihi min rabbih wal mu'minun. Dalam satu riwayat yang lain, Muslim juga meriwayatkan daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu, an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, Muslim meriwayatkan daripada Abi Hurairah daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man shalla salatan lam yaqra fiha bi ummil Qur'an fahiya qadaj ghaira sama." Barang siapa yang bersembahyang dengan satu sembahyang tidak dibacanya di dalam sembahyang itu Ummul Quran dan dibacanya Al-Fatihah, maka sembahyang itu tidak sempurna. Qadaj itu maknanya tidak sempurna. 3 kali Nabi menyebut tidak sempurna, tidak sempurna. Faqila li Abi Hurairah, maka orang pun bertanya pada Abu Hurairah, inna nakunu khalfal imam. Kita kadang-kadang sembahyang belakang imam. Sebab ada riwayat orang yang sembahyang belakang imam tu tak payah baca Fatihah. Ini Imam Hanafi berpendapat itu. Nanti kita akan terangkan hukum. Inna nakunu khalfal imam. Faqala iqra biha fi nafsik. Maka kata Abu Hurairah, engkau baca sendiri untuk engkau, pelan-pelan. Itu mazhab kita seringlah, ya. Fa inni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, kerana saya pernah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, qala Allah azza wa jalla, berfirman Allah Subhanahu wa taala. Ini hadis qudsi, ya. Nabi bersabda, Allah berfirman, tapi bukan Al-Quran. Hadis qudsi. Apa firman Allah? Qasamtu as-salata baini wa baina 'abdi nisfain wa li 'abdi ma sa'al. Saya membahagi as-salah. As-salah dimaksudkan di sini Al-Fatihah. Al-Fatihah, ya. Sebab Al-Fatihah itu namanya juga as-salah atau suratul salat, surat yang dibaca di dalam salat. Saya kata Allah, aku bagi as-salah
antara hak aku dan antara hamba-Ku. Nisfain, dua bahagian. Wa li'abdi ma sa'al. Dan hamba-Ku dapat apa yang dia minta. Fa idza qala alhamdulillahi rabbil alamin. Kalau hamba berkata alhamdulillahi rabbil alamin, segala puji bagi Allah Tuhan seluruh sekalian alam. Qala Allah, berkata Allah, hamadani abdi. Hamidani abdi. Aku telah dipuji oleh hamba-Ku, kata Allah. Jadi Allah suka. Allah menyuruh kita memuji. Jadi bila kita puji Allah Ta'ala kata, hamba-Ku memuji. Wa idza qala ar-rahmanur rahim. Dan kalau hamba berkata ar-rahmanir rahim, berfirman Allah, hamba-Ku telah memuliakan-Ku. Dan ada riwayat, tawwadha ilayya 'abdi, hamba-Ku telah berserah kepadaku. Fa idza qala maliki yaumiddin, bila dia berkata maliki yaumiddin, itulah hamba-Ku telah berserah kepadaku. Fa idza qala iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, dan kalau dia berkata kepada Engkaulah kami sembah dan kepada Engkaulah kami minta tolong, Engkaulah yang kami sembah dan kepada Engkaulah kami minta tolong, berfirman Allah, inilah antara aku dengan hamba-Ku. Jadi maknanya ayat iyyaka na'budu, hak Allah, Engkaulah yang kami sembah. Wa iyyaka nasta'in, kita minta sesuatu daripada Allah, minta pertolongan Allah. Ini antara kita dengan Allah. Wa li'abdi ma sa'al, dan untuk hamba-Ku apa yang dia minta. Jadi yang mula-mula tadi, alhamdulillahi rabbil alamin, ar-rahmanir rahim, maliki yaumiddin. Ini untuk Allah. Puji-puji bagi Allah. Berserah bulat kepada Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, antara hamba dengan Allah. Iyyaka na'budu, Engkaulah yang kami sembah. Ini hak Allah. Wa iyyaka nasta'in, kepada Engkaulah kami minta tolong. Ini kami nak minta lah pertolongan. Jadi bagi kami lah, bahagian kami lah minta pertolongan. Dan Allah Ta'ala kata, bagi hamba-Ku apa yang dia minta, yang aku akan berikan. فَإِذَا قَالَ اهْدِنَا الصِّرَاطَ الْمُسْتَقِيمَ صِرَاطَ الَّذِينَ أَنْعَمْتَ عَلَيْهِمْ غَيْرِ الْمَغْضُوبِ عَلَيْهِمْ وَلَا الضَّالِّينَ قَالَ اللَّهُ هَذَا لِعَبْدِي. Allah berfirman, ini untuk hamba-Ku. Wa li'abdi ma sa'al, dan bagi hamba-Ku apa yang dia minta. Jadi yang 3 ayat permulaan untuk Allah, 1 ayat yang di tengah-tengah, ya, antara Allah dengan kita, itu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ayat yang akhir untuk kita, ihdinas siratal mustaqim, tunjukkan kami jalan yang lurus. Jadi ini yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah ini tadi menunjukkan bahawa surah ini penting sekali kita membacanya dalam salat kita. Supaya dapatlah apa yang dijanjikan atas permintaan-permintaan kita bila kita membaca Fatihah dalam tiap-tiap bacaan. Tapi kalau macam mana pun, ya, di dalam mazhab itu ada khilafnya, ya. Tapi umumnya semua membaca Al-Fatihah itu merupakan wajib, ya. Tapi ada juga mazhab-mazhab yang mengatakan cukup dengan sebarang ayat Al-Quran. Tapi itu yang keluarlah daripada pendapat yang kebanyakan ulama, ya. Itu tak payah kita bincangkan secara lanjut. Kemudian hukum membaca Al-Fatihah di dalam sembahyang. Ada 3 pendapat. Pertama, wajib atas makmum, wajib atas imam, dan wajib juga atas orang yang sembahyang sendiri, kerana umum hadis yang warid pada bab ini. Banyak hadis-hadis yang menunjukkan bahawa
tidak sempurnalah salat kalau tidak dibacakan Al-Fatihah. Jadi imam pun baca Fatihah, makmum pun baca Fatihah, sembahyang sendiri pun baca Fatihah. Tak adalah yang tak baca Fatihah. Ya, jadi itu satu pendapat. Inilah pendapat mazhab Syafi'i. Ya, dan dalam mazhab kita Syafi'i, semua orang yang sembahyang mesti baca Fatihah, baik dia imam, baik dia makmum, baik dia sembahyang sendiri. Kecuali makmum masbuk. Itu. Makmum masbuk tu yang tak sempat baca Fatihah di belakang imam, maka Fatihah itu ditanggung oleh imam dalam keadaan makmum itu masbuk. Kalau dia tidak masbuk, dia tidak ketinggalan, dia tetap wajib membaca Fatihah. Ketinggalan itu macam mana? Dia datang, imam sudah membaca Fatihah, sudah selesai, dan mungkin sudah membaca sebahagian dari surah, dan dia hanya dapat takbir Allahu Akbar, imamnya pun kata Allahu Akbar, rukuk. Maka ini orang dikatakan masbuk, tak bolehlah dia membaca Fatihah, hendaklah dia rukuk bersama-sama imam. Ini dalam hukum fikih sembahyang salat. Jadi itu memang ditanggung oleh imam. Ini pendapat yang pertama, pendapat Imam Syafi'i, pendapat mazhab Syafi'i, ya. Radhiyallahu anhu. Berdasarkan beberapa buah hadis. Satu hadisnya, la salata liman lam yaqra' bi Fatihatil Kitab. Tidak sempurna sembahyang bagi orang yang tak baca Fatihatul Kitab. Tak baca Fatihah, tidak sempurna sembahyang. Ya. Yang kedua, man shalla salatan lam yaqra' fiha bi ummil Quran fa hiya khadaj. Ini hadis yang dibaca tadi oleh masa kita bincangkan tentang riwayat Abu Hurairah tadi. Ya. Barang siapa yang sembahyang satu sembahyang tidak dibacanya ummul Quran, tidak dibacanya Al-Fatihah, maka sembahyang tidak sempurna, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan satu hadis lagi, la tujzi'u salatun la yuqra'u fiha bi ummil kitab. Tidak dikira sembahyang yang tidak dibacakan padanya di ummul Quran atau ummul kitab atau Al-Fatihah. Jadi kita mazhab Syafi'i, kita kena jagalah Al-Fatihah itu adalah satu surah yang wajib dibaca dalam tiap-tiap rakaat dengan Bismillahirrahmanirrahim, satu daripada ayatnya. Itu yang pertama dalam mazhab kita, ya. Yang kedua, tidak wajib atas makmum, sama ada sembahyang nyaring atau perlahan. Ini riwayat Imam Ahmad, dan ini yang dipakai dalam mazhab Hanafi. Ya. Kerana riwayat Ahmad dalam musnadnya berjabir dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, man kana lahu imam fa qira'atul imam lahu qira'ah. Barang siapa yang bersembahyang berimam, maka bacaan imam itu bacaan dia. Jadi bila bacaan imam itu bacaan dia, jadi imam tanggung sekali lah. Ya. Tapi menurut riwayatnya dicatatkan di hadis ini bahawa jalan sanad hadis itu dhaif, lemah, tidak kuat. Dan ada satu riwayat lagi, wajib atas makmum membacanya dalam salat perlahan sahaja. Ini satu riwayat. Maknanya kalau imam membaca sembahyang sir, sembahyang perlahan, seperti sembahyang zuhur, sembahyang asar yang baca perlahan, atau rakaat kedua, rakaat ketiga dan keempat yang baca perlahan, ketika itu awak wajib membaca Fatihah. Kalau sembahyang kuat, dengar saja Fatihah imam. Ini satu pendapat, dan ini bukan pendapat mazhab kita Syafi'i.